皆さん、こんにちは。本日は Built with Mapbox Ask Me Anything にご参加いただき、ありがとうございます。この時間は Mapbox のエンジニアやプロダクトリードと直接交流し、質問をしたり、他の開発者からの質問を聞いたりするための機会となっております。また、ライブでの質問も受け付ける予定ですので、質問がある方は、Zoom ウィンドウの Q&A ボックスからぜひご投稿ください。Zoom のチャット機能もコメントや追加のディスカッション用に利用可能です。スピーカーがリンクやメモをチャットで共有することもありますが、グループへの質問は Q&A 機能を通じて送信していただけると、チャットで埋もれる心配がありません。また、翻訳用の字幕を有効にしたい場合は、Zoom ウィンドウ下部の字幕ボタンからアクセスしてください。なお、このセッションは録画されており、他のビルトセッションの録画とともに来週共有される予定です。Next, please. And next. それでは、まず、Mapbox から参加しているメンバーの自己紹介を行いたいと思います。皆さん、簡単に自己紹介をお願いいたします。名前、役割、所属チーム、そして特に答えたい質問などがあればお知らせください。では、あきらさんからお願いします。はい、ありがとうございます、あすかさん。私、村尾明と申します。テクニカルサポートエンジニアをしております。東京に、おります。はい、本日はよろしくお願いいたします。次、吉影さんお願いします。はい。皆さん、こんにちは。越智と申します。私も Mapbox Japan でテクニカルアドバイザーをしております。本日、特に、SDK 周りの質問であったりとかお受けできるかなと思います。よろしくお願いいたします。ありがとうございます。ベベン、お願いします。You're on mute, Devin. Thank you so much. Hi, I'm Devin. I'm on the support engineering team and am based in San Francisco. And the product areas I generally focus on are Studio, GLJS, and MTS. ありがとうございます。ライアン、お願いします。Good morning. My name's Ryan Leidig. I am the head of product for our on-demand logistics products. I'm in Denver, Colorado, so coming up on 6 o'clock in the evening. Thank you very much. And happy birthday too. Thank you. ロバート、お願いします。I'm Robert. I'm the product manager for geocoding and address autofill product. I'm based out of Salt Lake City, Utah. よろしくお願いいたします。ありがとうございます。レベッカ、お願いします。My name's Rebecca Nave. I'm a customer success manager, and I am also based in Denver, Colorado. ありがとうございます。パトリック、お願いします。Hello, I'm Patrick Leonard. I'm a mobile maps SDK engineer focusing on iOS, Android, and Flutter, and I'm based in Washington, D.C. ありがとうございます。アンドリュー、お願いします。Hi there, my name is Andrew Sepich. I am part of the developer relations team, and my focus is on documentation and everything at docs.mapbox.com. My general product knowledge across the products are limited, but I focused on all things documentation and examples, developer tools, and API tools. That's it. Thanks. ありがとうございます。ジョエル、お願いします。Hello, everyone. Joel Gruen. I am a product manager on the Maps team and based in Seattle, Washington. ありがとうございます。秀幸さん、お願いします。こんにちは、前田秀幸と申します。日本で検索の
ソフトウェアエンジニアとして働いています。本日はよろしくお願いします。ありがとうございます。Murat、お願いします。Hello, everyone. I'm Murat. I'm a product manager in search team. I'm covering search APIs and search SDKs. Also based in California. ありがとうございます。さて、この後ですね、質問に移ってまいりましょう。最初に、今週他のセッションから、引き継いでいる質問、および事前にいただいた質問から取り上げた、ものをこちらの方で、最初にお答えしていきたいと思っています。ライブでの質問にも時間があると思いますので、最後、Zoom の Q&A ボックスからぜひ、ご質問をお寄せください。最初の質問はいくつか類似した質問をまとめております。Mapbox スタンダードに関する最近の発表やアップデートを見ましたが、よくわかりません。スタンダードとは何ですか？また、どのように、なぜ使用すればよいでしょうか？こちらに関するご質問は、あきらさんにお答えしていただくのがいいかなと思っております。よろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。Mapbox スタンダードに関してですが、こちらは Mapbox の、ストリートスタイルに代わる新しいデフォルトのスタイルになっております。で、他のセッションで古橋先生もご紹介していただいたんですが、こちらのスタイルの主な特徴としては、世界中の著名なランドマークが 3D で表示されて、地図の理解を助けるとか、あと時間帯に応じて日中と夜間の照明が自動的に変化して、現実感のある体験を提供するですとか、あとはシンボリックなデザインによって、視認性が高く、カスタムデータの表示に最適化されていたりとか、あとは、2D と 3D のスムーズな切り替えが可能で、パフォーマンスと柔軟性を兼ね備えている、そういったスタイルになっております。で、どのように使ったらよいかという点に関してですが、こちらはまず、GLJS V3 もしくは、Maps SDK の V11 以上を使う必要があります。で、こちらのスタイルは、これらの V3 とか V11 の SDK ではデフォルトのスタイルですので、マップを初期化する際に特にスタイルを指定しない場合は、このスタンダードのスタイルが表示されます。で、もしくは明示的にスタイルにスタンダードというふうに指定をしてやれば、こちらのスタイルを使うようにできます。はい。以上になります。ありがとうございます。次のトピックとしてかなり多くの質問が来ているのですが、Mapbox スタイリングサービスに関してです。MTS についてよく耳にしていますが、まだ試していません。アップロード API のプロセスには慣れているので、まだ切り替える必要はありませんでした。アップロード API ではなく MTS を使用する、または Mapbox Studio で直接アップロードする主な利点は何になりますか？また、逆に MTS を使う際のデメリットはありますでしょうか？こちらの質問は Devin に答えてもらおうと思います。Devin, could you answer to this question? Yes, thank you. So the main difference between MTS and the Uploads API is the amount of control that you're given in how your data is transformed into tile sets. So starting with the Uploads API, it is an opinionated tool, which means that it automatically makes decisions about certain details for your tile set, like minimum zoom level, maximum zoom level, and simplification of your data, which the API is able to determine based on the data that you're uploading. Whereas MTS gives you the control over these types of presentation details through what are called tile set recipes.
So in addition to the details like minimum zoom level, max zoom level, and simplification, MTS also allows you to do things like create multi-layer tile sets or filter out features and properties from your data or union features together, which can help to optimize for performance. So which of these two APIs is a better fit will probably come down to your own specific needs. MTS, as I mentioned, might be a better fit for your use case if you'd like to have this type of control over your data, whereas the Uploads API could be better fit if you want to programmatically create tile sets without needing all of the options provided by MTS. Note that it used to only be possible to upload raster data with the Uploads API, but wanted to mention that MTS now supports raster data as well. And then finally, to quickly touch on uploading data with Mapbox Studio. It's a good option if you need to, or if you don't need the configuration options that MTS provides and want to just drag and drop your data into the UI without having to use an API in general. Just note that with Studio, there is a limit of 20 uploads per month, and there's also a reduced upload size limit of 300 megabytes in Studio. I hope that helps. Thank you, Devin. 次の質問は、ナビゲーションに関するものになります。Mapbox Directions API にいくつかのウェイポイントを指定できますか？また、その制限を拡張する方法はありますか？こちらはライアンに答えていただきたいと思います。Ryan, could you answer to this question? Certainly. It's a great question. One, because it has a very simple answer, but two, it also touches on two things that are more global about Mapbox as a company and they're interesting to developers. The answer is the default setting is 25 waypoints, and yes, we can increase it. And the two things I kind of want to hit on, though, is I increase these all the time. I get probably 2 or 3 requests a day to increase the amount of waypoints or increase for optimization, increase the amount of throughput or for matrix size. Most of these settings within Mapbox, when you're a developer and you're looking at our documentation, take those settings they're set for to prevent bad actors. Bad things happening, denial of service type attacks. It's really easy to send a gigantic matrix in again and again and again to hit the servers. That's what the limits are for. So if you have a use that is reasonable, contact your representative, whether it's sales, whether it's in our Discord channel, and ask. The only times I've ever said no is when it's computationally impossible. The other thing on this too is that we have these settings because we have an extremely generous free tier. We want you to play with these things. We want you to learn about them. We want you to go in and explore the limits and how it works for you. So if the limits aren't working for you, just ask us. We're willing to help. So right now, though, 25 per call, but yes, we can increase it. Thank you, Ryan. 次の質問に移ります。次は検索に関する質問です。サーチボックス、アドレスアウトフィル、ジオコーディングの違いは何ですか？それぞれを使うべき場面や理由は何でしょうか？ Could you answer this question, Robert? Sure, thank you. So Searchbox, address autofill, and geocoding are all part of the search APIs that Mapbox offers. So first, geocoding. If you have address or place needs, this is the product for you. So for example, you might have a database of many addresses or latitudes and longitudes, and you want to convert them. Geocoding is a great choice for you. Another example might be if you have like a weather app, for example, and you want to get the right location for that user's weather report. Or another example might be you have a fleet of logistics trucks moving around and you want to track them on a dashboard. These are all great cases for geocoding, converting latitudes and longitudes into addresses or places.
Address autofill is very similar to geocoding, but it's focused on capturing addresses. So let's say you have an e-commerce site and you want to capture someone's shipping address and verify their address, make sure they make no mistakes in their shipping address. Address autofill is a great solution here. It's an SDK that wraps the geocoding API. Searchbox is kind of the top level search API at Mapbox. And Searchbox includes not only the geocoding addresses and places, but it also includes points of interest. So that means that your users can search for example, like a train station. They can search for brands like Starbucks or McDonald's. They can also search for categories like gyms or shopping. So Searchbox is great for interactive search. It can help users discover places around them. For example, if you're putting search into a navigation experience, mobility as a service, or in-dash in an automobile, Searchbox is a great solution. All of these products have a free tier and they have a playground that you can experiment with. So please try them out. Thanks, Asuka. Thank you, Robert. 検索に関するもう一つの質問が来ています。Google や OSM、Bing のようなプラットフォームで利用できない独自の位置情報データを持つクライアントの場合、そのデータをどのようにして検索 API を支えるデータベースに統合できますか？ Murat, could you answer this question? Sure. Again, it's a great question because as any developers, we're working with data and our users are looking for things that may not exist and we want to contribute, right? So currently there are two ways where developers can add data to Mapbox search. Number one is Mapbox contribute. It's mapbox.com/contribute page. Any entry you do there, it's going to be evaluated by our quality team. And I'm just going to add it to our search database. Second, if developers has like bulk data that can contribute, again, our quality teams can help to onboard this data, but it's going to be available to all Mapbox search users. The third one, which is not readily available, but we are working on it, it's on a roadmap. Customers can upload custom data. This is only for their users, not all the other Mapbox customers. This is going to be a third option that will be available going to the future. But right now, the first and second options, it's readily available and everybody can contribute to the Mapbox search. Thank you, Murat. 次は、秀幸さんですね。日本向けの検索は、Mapbox のグローバル検索とどのように異なりますか？日本検索を使用する際に、開発者が知っておくべきことは何ですか？秀幸さん、スピーキングラングエッジを日本語にしていただいて、スタートをしていただいてよろしいでしょうか？では、ご質問にお答えください。はい。はい、お答えします。まずは、グローバルサーチと日本サーチの違いですが、基本的なその検索の機能に関しては同じものを提供しています。ですが、違う点は、まずは、検索対象のデータが違います。で、その他に、日本語の検索クエリ、検索キーワードですね、をより詳しく、正確に解析する機能が、日本の検索に入っています。で、その2点が大きく違うところです。例えば、日本の検索クエリであれば、複雑な、日本のアドレス名だったり、あとはなんか建物を表すような名前を検索されると思うんですけども、そういうクエリを正確に解析して、検索システムに問い合わせをするっていう機能が日本語専門のものが入っています。で、開発する上で気をつける点は、これらの、日本語の機能を最大限に使うためには、その検索 API
を使う際に、ランゲージパラメータと、カントリーパラメータがあるんですけども、その2つを、まずランゲージパラメータを日本語 JA に、で、カントリーパラメータを JP に設定してもらえれば、日本語の機能が最大限に使えるかなと思います。はい、以上になります。秀幸さん、ありがとうございました。次はマップに戻ります。特にモバイルに関する質問が来ております。まずは、Mapbox 11、11へのアップグレードのメリットを、簡単に教えてください。なぜ切り替えるべきなのでしょうか？ Patrick, can you answer this question? This is a great question. So we released Mapbox v11 for iOS and Android last November, and we are excited about all of the new features included in that major release. Personally, I'm most excited about the 3D visualization features, which create a very immersive experience for your users, especially when using the Mapbox standard style, which we spoke about earlier. In addition, in V11, we produced new tools for developers, and in particular, we embrace declarative frameworks such as Jetpack Compose and Swift UI to really speed your development and help you get a map up and running for your users more easily. Lastly, we included a bunch of new profiling and debugging tools so that you can monitor your application's health and ensure that your users are always getting the best map experience. There are a number of other improvements in V11 that I don't have time to cover today, so I'll share a blog post in the chat, which covers more of those features as well. So we recommend it for everybody. I hope you upgrade soon. Thank you, Patrick. And next is, パトリックさんにもう一つ質問があります。Java Android Studio で Mapbox を使用することはお勧めしますか？ Patrick, could you answer this question as well? Yes, we would definitely recommend using Mapbox with Android Studio. I use it every day, and so I can personally recommend it as a great tool for working with Mapbox. Thank you. Thank you, Patrick. 次は、より一般的なマップに関するご質問です。ブランドに合わせてカスタムカラーを変更するにはどうすればいいですか？個人用のマップを作成するにはどうすればいいでしょうか？こちらの質問は、Andrew, could you answer this question? Sure. Can you hear me? Yes, we can. Great. So best way to change colors or personalize a map. Previously in older Mapbox, we would have a style object that we would pass into our map when we instantiate it. Mapbox style spec is our styling language and is very complex and gives you a great deal of control over their map. But instead of doing it on line by line and passing in this big style object, we'd recommend using Studio. So Mapbox Studio gives you this, nice, powerful UI that allows you to control everything from font types to, road colors, lighting on the map, and gives you really complete control over how you want that map to look. So once you have your style tweaked and adjusted the way you want in Studio, you can then publish that style, and then you use that style URL when you instantiate your map, and you don't have to pass this big style object. It just references the published style that's coming from Studio. So that's like the best way, with modern Mapbox to custom your style. Customize your map look. If you wanted a brand focused map, you could use a tool that we have, Cartogram. It's also been incorporated into Mapbox Studio, but basically it allows you to upload an image. And so in this case, if you want a brand focused map, you could upload a logo of your brand,
And then Cartogram and Studio will basically adjust your map to reflect the brand colors, and you get like a very quick style which matches your brand easily and right to the exact colors and tones. So that's how I would do that. Thank you, Andrew.アキラさん、あと、オチさん、日本語話者の方向けに、ご説明していただくことは可能でしょうか？はい。おちさん、何か、ご説明していただけたりしますか？そうですね。先ほどの説明にあった通り、Mapbox Studio を使っていただくことで、非常に簡単にデザインの変更ができるかなと思います。あと先ほどカルトグラムという説明もありましたけれども、こちらのツールを使いますと、例えば企業ロゴであったりとかの画像を取り込んで、そこからカラーピッカーを使ってマップの色を設定できたりもします。で、そこで作成したマップはスタジオの方に自動的に取り込まれますので、そのままさらに細かい編集などもすることができるかと思います。以上です。ありがとうございます。Thank you, Andrew, and thank you, Yoshikage and Akira さん。次の、質問に移っていきたいと思っています。アンドリューさんには、このドキュメントに関する質問にも答えていただこうと思っています。Mapbox の技術資料は非常に充実していると思いますが、英語の情報が多くて、面倒です。今後、日本語の情報は増やしてもらえるのでしょうか？また、日本ではまだ対応していない機能などもあるので、一目でわかるようになると嬉しいです。Could you answer to this question, Andrew? Yes, of course. Currently the Mapbox docs documentation team is just about to release new infrastructure which will allow for localization on the docs. So multiple languages across the docs being built out from the same content. This is really exciting, and the Japanese language is the main sort of driver of this initiative. So we're currently reviewing 80 to 100 pages of the most viewed docs pages from Japanese viewers. So we have those translations ready to go and in review, and they should be published within the next few weeks. And from there, we will be adding additional Japanese content on a page views basis. So the most popular or most visited pages that are not currently translated, we will start working our way down to add those translations in Japanese. As you also noted, there are some features and Mapbox services that just aren't available in Japan and don't work. That is something that we should definitely flag as part of our documentation efforts here, so that translations of those pages note that to Japanese users that those services are not available or not accessible in Japan, and that's something that we'll work on as we roll those features out. But thanks for calling that out. Thank you, Andrew. 次の、質問は、マップに関する質問となります。ビジネスインテリジェンスにマップボックスを活用する最新の方法は何でしょうか？また、どこから始めるべきでしょうか？ Joel, could you answer this question? Sure. Companies have been using Mapbox to display business intelligence data for many years, and typically that has been plotting data on a map. A heat map is a great example of that. But some of the things that are emerging now don't necessarily even involve a map. Instead, we are finding companies enriching their business intelligence data with geospatial intelligence. So that would be something like adding specific boundaries to a set of data that they have, or
isochrone travel areas so that they can measure distance and travel time from points on a map to a central location to help them better understand their data. And then Mapbox also provides a data set of movement data, which helps them understand how people and objects are moving in space over time. So those types of new enrichments to their data sets is an area that Mapbox is really excited about exploring in the future. Thank you, Joel. 次の質問は、Mapbox の入門ガイダンスについてになります。こちらの、質問に関しては、英語でレベッカさん、そして日本語で吉影さんにお答えいただくといいかもしれません。Mapbox を、初めて使います。Mapbox で構築する方法を学ぶには、どのように始めればよいでしょうか。主に Web マップを扱っています。最初に、Rebecca, could you answer this question first? Yeah, absolutely. This is a great question. I would highly recommend looking at the Getting Started guides that we have in our documentation center on the Mapbox website. We have some really thorough and product-specific guides and tutorials that will walk you through the basics of working with Mapbox, with a section specifically on how to build a sample map. So I would recommend going to docs.mapbox.com. You can search Getting Started, and there you'll find what you need to start building. Thank you, Rebecca. 吉影さん、よろしくお願いします。はい。先ほどレベッカからお話もあった通り、チュートリアルのサイトが非常に充実しておりますので、まずチュートリアルのサイトで、Mapbox GLJS のチュートリアルを始めるというところが多分第一歩かなと思います。また、あと Mapbox GLJS のサイトに行きますと、たくさんのエグザンプルがあります。なので、自分のしたいことをエグザンプルの中から探して実際にそのコードを動かしてみるというのも、構築方法を学ぶには良い手法かなと考えております。以上です。吉影さん、ありがとうございます。次の質問に行きます。同僚がカスタムマップを作成しました。プロジェクトを私に転送する必要があります。同僚のマップを自分のアカウントに転送するにはどうすればよいでしょうか。あきらさん、こちらのご質問にお答えしていただけますか。はい、かしこまりました。ですね、こちらに関しては、主にアプローチが2つあると思います。1つは、このスタイルを、パブリックスタイルにして、そこから、シェアをするリンクを作成して、同僚に渡すと。で、同僚がそのリンクを使って、そのスタイルをスタディオ上で読み込むという方法があります。で、2つ目が、今自分のスタイルを、一度ですね、スタディオ上でダウンロードして、JSON ファイルとしてダウンロードして、その同僚の方がその JSON ファイルを、アップロードして、自分のアカウントで使うという方法があります。で、こちらは、ドキュメントがありますので、今、チャットの方にですね、貼らせていただきますね。はい。こちらに今お話しした内容が、ドキュメントとして詳しく書いてあるので、参照していただければと思います。以上になります。あきらさん、ありがとうございます。ありがとうございます。次の質問に行きます。Mapbox グローブを使用しています。地図が読み込まれたときに、日本にフォーカスするように設定するにはどうすればよいですか。あきらさん、こちらもお答えしていただけますでしょうか。はい、かしこまりました。こちらに関しても、大きく2つの方法があると思います。で、1つ目はですね、マップを初期化する際に、地図のセンターになる座標およびズームレベルを、
指定してやって、自分が最初に表示したい。日本ですと東京とかをセンターにして、ズームレベルを日本が収まるような形に指定する方法で地図を表示することが可能です。で、2つ目は、1つ目のアプローチに似てるんですが、自分のカスタムスタイルを作ってですね、スタジオ上で作って、そのスタイルの、初期値といいますか、初めにその表示するエリアというのがスタイルで設定できますので、そちらを、日本が収まるような形で、指定することで、このような、動きが実現できると思います。はい、以上になります。あきらさん、ありがとうごはい、ざいました。ありがとうございます。はい。では、こちらですね。今、ライブで、受け付けた質問への、回答コーナーに入っていきたいと思います。少々お待ちください。まず一つ目ですね。デスクトップマップ、または、JavaScript でない、ものを実装するにはどうすればいいでしょうか。ストレート HTTPS を使用しますか？Is anyone can answer this question? こちらの質問に関しては、先ほど文面の方でもお答えさせていただきましたが、もしそのデスクトップアプリケーションで動かない静的な地図を表示するという目的であれば、おっしゃっている通り、スタティックイメージズ API を使用して、静的な画像として地図を取得するというのは一つの方法かなと考えております。吉影さん、ありがとうございます。次のご質問に行きます。デジタルツインではゲームエンジンのようなツールで作り上げるものがありますが、マップボックスはそれに匹敵するツールになり得ますか？なり得るとしたら、ゲームエンジンより優れている点はどんなところでしょうか？こちらも先ほどはい。文章でお答えしたのですが、ゲームエンジンと比較いたしまして、やはり地図の表示というところにフォーカスしたプロダクトになっておりますので、例えば地図の表示であるとか、カメラのコントロールといった機能に関しましては、ゲームエンジンを使用するよりも簡単に、使うことができます。また、マップボックスの基本的な機能として、非常に高度に地図をカスタマイズすることができますが、それらもサポートされておりますので、ゲームエンジンでそれを実行するよりは簡単に実現できるのではないかなと考えております。以上です。ありがとうございます。次ですね。Boundaries は重量制プランを通じて利用できますか？それともエンタープライズプランが必要ですか？ I can take this one. So Boundaries is only available on an enterprise plan. It's one of the few products not available on PayGo, but you can remain a PayGo customer and just have a separate contract for Boundaries. If this is something that you're interested in, you can contact us through our contact sales page on our website. Thank you, Rebecca. マップボックススタンダードを、開発する際、主に懸念したことは何でしょうか？また、開発が、困難だった機能は何ですか？開発時のエピソードなどをお聞きしたいです。Is anyone answer this question? I can answer this one. Thank you, Yeah, so Patrick. with Mapbox Standard,
So as mentioned before, we included a lot of new 3D features, in particular 3D landmarks in buildings. And so our main concerns there were, would this affect performance of the map? And we wanted to ensure that adding all of these new features would not degrade the user's experience. So we did a substantial amount of benchmarking and performance testing on the new 3D buildings to ensure that they continue to the maps continue to perform just as they did before. So that was an exciting technical challenge for us as we developed Mapbox Standard. We also have a small blog post on some of the other challenges we faced, so I will share that in the chat as well for those interested in learning more. Thank you. Thank you, Patrick. 次のご質問は、指定された半径の走行距離内の地点を特定するルート検索ですと書いてありますね。こちらは、Is there a route search that will define points within the specified reduced driving distance? Not as the crow flies って書いてあります。こちら、is anybody else can answer this question? Yeah, I can help with that. I think the question is asking how search along the route feature works. At a higher level, search along the routes enable developers to send a line, and then the search results would be displayed along the path. So it's going to be like a navigational path where the user is traveling. So normally we just search within some radius around that route. If there is no results, we automatically enlarge this radius so we can get more results, or developers can control it. We have a special parameter, so developers can adjust, like, I want results 10 minutes away from the route or 5 minutes away from the route. So based on what they provide in terms of ETA difference, we can include more results along the path. And these customization options really give developers the chance to customize how the results are displayed. Thank you, Murat. 次のご質問に移ります。日本語でご質問いただいております。Mapbox V2.6.1 を利用していますが、V2.6.1 をはじめ Mapbox の過去バージョンに利用期限はありますか？ V2.6.1 以降は現在利用している別の JS ライブラリーと競合するため、もし期限があるのであれば知りたいです。Is anybody else can answer this question? I can answer this one. I'm assuming you're talking about Mapbox GLJS, our web map library. And the answer here is no, we currently do not have an expiration date for version 2.6.1, so you can continue to use that in your production application. The latest version is 3.6.1 or 3.6.0, excuse me. I would encourage you to update when you are ready. And if you do have problems with that, please email us at support@mapbox.com and we can work through them with you. So thank you. Thank you, Patrick. 次のご質問に移ります。Ask AI はオプトアウトされたサービスでしょうか？また、入力データは二次利用されていますか？ Is anybody else can answer this question? I can take that question. Thank you, Andrew. So our Ask AI tool, or our AI tool on the docs.mapbox.com, that's powered by Kappa AI, and Mapbox has a confidentiality agreement with Kappa that prevents them from training their LLM model on the questions that we or our customers asks. When a user uses Kappa AI, that is completely anonymous. We can see
the requests and the questions you ask Kappa, those are stored in on Kappa servers, and our staff can access those questions and queries, but they are anonymized. We don't know who they came from. We can't tie them to you in any way. If we receive a request that you would like to have your information removed or your previous questions removed, if you send that request to us at support, we'll be happy to comply with that and remove your queries through our Kappa AI tool. Thank you, Andrew. 次の質問に移ります。世界中の風速10メートルなど、事前処理された標準の、RMTS、データセットを提供する計画はありますか？それとも現段階では独自のデータを持ち込み処理するままになる可能性が高いでしょうか？ Is anyone can answer this question? Yeah, I can take that one. So we continue to investigate looking for curated data layers that we can add, wind being an example of that. Today, there are none offered, but we are looking at the possibility of adding such data sets in the future. Thank you, Joel. 次の質問に移ります。タイルセットに含まれているプロパティにはどのような制限がありますか？例えば、許可されるプロパティの最大数やキーと値のペアの値の最大データサイズはありますでしょうか？ Is anyone can answer this question? Yes, I can answer it. So MTS limitations are around file and vector tile sizes in general, which does include properties, but I don't believe there are any property-specific restrictions. Getting into the limitations themselves, there are limitations on the tileset sources or files that you provide. So tileset sources can be composed of up to 10 files, and then each uploaded file must have a maximum size of 20 gigabytes, and then the maximum combined total size of all files that compose a tileset source is 50 gigabytes. So the properties contribute to that, but and generally we do suggest using the minimum that you can get away with to ensure high performance. So, and I can send a link in the chat. Thank you, Devin. 次のご質問です。status.mapbox.com は、解説用の JSON 結果を生成できますか？包括的なエラーコードのリストはありますでしょうか？ Is anyone can answer this question? I can answer this one and follow up in the chat. So status.mapbox.com is a tool we have to be aware of the uptime of our various systems, or if there are any incidents affecting a particular API that would affect your application. So on status.mapbox.com, you can subscribe for updates so that you are informed immediately whenever there is an issue with Mapbox services. And you'd be alerted when an outage starts, and then also as we are resolving that, you'd get more information there. Thank you. Thank you, Patrick. 次のご質問に移ります。Mapbox と MapLibre の違いを教えてください。Mapbox の最新機能は MapLibre の定期的に実装されていますでしょうか？ Is anyone can answer this question? I can take this one.
So Map Libre is different from Mapbox. In 2020, Mapbox decided to take Mapbox GLJS, our core web mapping library, and change the licensure. It was previously open source, and in 2020, Mapbox went proprietary with GLJS. And at that point, before that was done, Map Libre was a fork on GLJS at about version 2.0. So Map Libre is currently an open source version of Mapbox's GLJS library, and it is maintained by an open source community. The latest features are not implemented in Map Libre. It is not owned or related to Mapbox as a company anymore, and it's maintained by an open source community. In addition to that, Map Libre is also sort of a association for free and open source mapping tools, in addition to the GLJS fork that they did in 2020. Thank you, Andrew. 次のご質問に移ります。Mapbox には今後数年間の計画の概要を示す一般に公開されている開発ロードマップはありますか？ Is anyone can answer this question? If it's not, maybe we are going to go to the next question. Swift、iOS SDK ライブラリーは、GitHub で、オープンソースとなっていますでしょうか？こちらの、ご質問に対しての、回答をどなたかお願いできますか？ Is anyone can answer this question? I can answer this one. For the Maps SDK and also the navigation SDK, the source code is publicly available on GitHub, and I can share the links in the chat after this. Thank you. Thank you, Patrick. So, thank you very much for all the questions, and thank you very much all the Mapbox to answer these questions. This is the time to end up. So, 時間となりました。本日はご参加いただきありがとうございます。たくさんのご質問をお寄せいただいて本当にありがとうございました。Mapbox のスピーカーの皆さんに、感謝を申し上げます。また、専門知識を、共有してくださり、この Ask Me Anything で、すべての質問に答えることを、引き受けてくれた、Mapbox の社員にも感謝を申し上げます。次のイベントとして、本日、アジアからご参加の皆さんは、この後、またアメリカからご参加の方は、明日の朝に Build with Mapbox Developer Show and Tell が開催されます。ゲスト開発者の皆さんがどんなものをシェアしてくれるのか、とても楽しみです。ぜひお見逃しなく。本日はありがとうございました。Thank you very much for everything and see you soon. Bye bye.